Upod ang Birch Tree 45. Ay kagabi kabayan sa Western Visayas. Domingo naman kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Nga aton sini nga pagpangalagad ginadulong. So karon nga Domingo mga ka-aksyon, bisita naton diri ang aton amigo si Attorney Joel Duhilio. Nga hambalan ta diri ano, si Attorney Duhilio may mga kolom man isang ginapagwa mo sa iyang Facebook page. Nangin kolumnista man isa sang pila naton ka lokal nga pamantalaan diri sa siyudad sa Bacolod before, no? May mga programa ni sa iban man nga mga radio stations karon medyo tawag naton freelancer no. Usually ang kay Attorney Duhilio ni may mga insights ni siya mo sa mga nagakanabo, especially diri sa siyudad sa Bacolod, especially in the field of politics, no? Ang politika diri sa siyudad sa Bacolod ining kakatabo ni long time before na predict na niyang ini nga matabo nga mga nagakanabo subong sa ang political landscape sa Bacolod subong has long been predicted by Attorney Duhilio. Iti base sa iya mga pagpanilag kag paglantaw sang dalagan sang politika diri sa siyudad sa Bacolod. So istoryahan ta niya no para bisan paano kita nga mga pumuluyo mga ka-aksyon naton may mga ideya kita nga aga katabo ang ini nga mga bagay nga ang nag-amuni nagamuto no para nga may ara kita nga kung magkadto tublas kapihan ka mga istoryahan ay may iamot man tang istorya no. Sige si Attorney Joel Duhilio. Attorney, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Good morning boy, kag sa imo tagpalamati sa Kapihan sa Aksyon Radio. Mayong agagid sa inyo tanan. Sige. Ining syudad sa Bacolod subong daw abi mo daw before some filing sa certificate of candidacy daw damo nakibot sinimo. Actually ako isa ako na sa imo manda nga sa analysis kuman daw amo maning matabo bala. Ngayon si Mayor Albi Benitez nga isa pa lang ka term nga nagpungko bilang mayor sa siyudad sa Bacolod. He won in way back in 2022 with a big margin with a big margin sa against former mayor Bing Leonardia was incumbent at that time during the election. Tika na ako sang margin bala yung sobra 60,000 guro ang abanse. Terrible. No. Oo, terrible nga abanse no. Though I think daw talaga sa katabo diri sa siyudad sa Bacolod ang musin nga sahi sa abanse. Everybody was thinking at si Mayor Albi matapos ginin term niya dire bilang alkalde sa siyudad sa Bacolod, but amo why natabo ina no after his first term nagpapili na siya sa lain nga posisyon, nag-congressman na iyang ginapapilian no. Nanong imo pagtan nanong natabo si Attorney man? Actually ining natabo daw sa din ining natabo lang lately. Kay as early as March 11 nagsiling nagi ko yang daan nga ang sitwasyon sa Bacolod lain sa recent abi. Kay kumandumduman ta boy si Vice Mayor Pamilaran as early as March nagadeklarar na ya nga madalagan siya congressman. Okay. Okay, dumdum ka. Okay. Nagabal na siya. So ang dason na pamangkot dira nga ang akon abi nga gin-analysis nga ang nag-decider na siya nagahambal na siya nga madalagan siya without consulting anyone. Usually si Elcid by nature very cautious no, di ba? Okay. Why niya nagahambal gila yun. So ang akon analysis at that time may posible nga may tie-up siya kay kay Albi. Okay. No? May tie-up siya kay Albi. Kag at that time sa uli na diskubrihan ta nga ginasuportar siya ni Karap. No? Ni Congressman Karaps Baduano. Without the way abis ang siling ginpasugtan ni Albi nga nagdesider siya magdalagan, way man siya naglisensya kay Bing, way man siya nagambal kay Bing, nagdeklarar na siya, kag sa uli kita nato nga suportar siya ni Karap. So ang akon nga pananaw at that time nga may secret agreement sila ni Mayor Albi. Posible kay Karap lang. Nga pa-intindi siya nga relax ka lang, suportahon ka ni Mayor Albi. Kay si Karap hindi man ni hali-pala kay Elcid without a video tayo nga suglanon sa kay Albi kung nanugid, no? So at that time, ginalantaw ko man
Si Greg Gisataya at that time. Nga gusto niya magdalaga ng bata niya ng manak nga ako anay punong barangay. Dason gusto niya mag ABC president. Pero dogin punggan ni Albi. Okay. Kaya ang na-elect na presidente hindi ang manak niya. So diri ko nakita ang posibleng conflict na ang tuyo ni Albi sa akong pag-analyze at that time nga hindi siya gusto nga mag-congresswoman ang manak ni Congressman Gisataya, kaya ginatanaw niya na nga daan nga si Greg isa ka potential niya nga mangin opponent sa mayoralty race nga subong abi. So amo nang natabo. So amo na nakita ta nga sitwasyon. Now, after that, sang lapit na ning eleksyon, lapit na ba nilalapitay na ning makita naton nga si Albi decided to run for mayor, di ba? Padala sa sang mga kapitan sa abroad, dala yung mga kagawad sa Sipalay, tanan nga aksyon nga imo, yaga pakita di nga mabato, mamlagang gid siya. Okay. Gina-anticipate niya na madalagan man si Greg. Si Greg on the other hand, nagpakita ang gilas man. So sa uli ni, siguro matyagang ko na nervyos si Albi. Ang term nervyosa. Nakita niya, guro. I think ang nakita taman kay sang talagat-galakat ang panahon, si Greg daw stronger mo. Ara daw mga grupo ni Greg sa iya da. Hindi man sindihan kung kasi umupod ni mga ara sa iya da mo. Kagti ang sa administration mismo. Sa administration mismo. Ako. Kagti si Greg pakitang gilas man, nagpatawag sa dako nga konbensyon. So in contrast sa kay Albi. Now, ang ako nakita, nga kung actually of the 9 isla from the beginning, there is no need for all these things. Ang paglakat sa abroad, ang pagpakilang-kita niya. Kaya kung nag-of the 9 na lang sila, nga nagsugot na lang si Albi, nga ang congresswoman na lang ang manak ni Greg, why na si mabato na sila? So, ang rason nga nagkakatabo ni, because nga si Greg is so matalis lang naton very daring. Isog. Believe ko sa kaisog ni Greg. Nga mabato gid siya. Kaya antes ini actually sa akon na si Albi kag si Greg, why naman sila gasuglan nunay mo. Okay. Nakuha ko ng mga informasyon sa mga dagko nga tawo nga kilala nila nga duwa, no? Nga duway na. Galing sin ulihin ni guru po matya, guru siya. Isang term pag nagdi-nervyos. Daw ni-nervyos si Albi. I think na-realize man ni Albi, Mayor Albi, nga kung magsigi sila kontrana ni Greg, daw perdigit siya. Perdigit siya. Perdigit siya. Ti amo na guru na realize niya, to save face, daw kuno siya abi ang nagpadalagan sa mga konsyal, nag-decide o mga konsyal, to nagpakadumdum ka, nagpa-convention to sila. No? So daw napakita nga siya ang nagakapot sang bula, boy. Para nga daw, gusto niya ni. Ti after nga magpangutang ka damo, after mag-promise ka, nga humuon mo ni Super City, after sa tanan mga tikal, nga pang-ubraon mo ni, all of the sudden, hindi ni siya boy nga naging product lang ni sang sudden nga decision. Product ni sang sudden decision, pero ang backgrounds ni amo niya. Correct. Ang mga factors dira nga that led to that decision nga. No, kay balo ka siguro kung ba direta guro sa mga last year, mga December pa o mga muna, siguro everybody was thinking mayor gyapon niya si Albi mo. Ang tanan niya nga giyo, as a matter of fact, hindi lang siya na. A few months before, mga March, amo na nang babalbalanay, kamo na to pupadala sa mga kapitan sa sa abroad. Sa abroad. Grabe itong gastuhanay, no? Ang mga kagawad to ginapangdala kundi ito nga. Tapos sige nga gastuhanay ni Albi. Thinking probably they overwhelm niya si Greg. Pagkambuyong mo ni Greg. Si Greg ay kuya suludo ko sang iyang guts black kaisog niya. Nga gi-challenge niya ang supposed to be ginantaw sang tanan. Nga daw hindi na maperde. Kag hinaus nga kuan hinaus nga may capacity siya. May capacity siya nga maging kwentro no? May ara. Kag hindi lang may capacity kundi isog isa siway nga bato gid. Why siya siningang kapamuyong lang. Sige man siyang samtang bira-bira da si Albi siyang iyang palakat sa mga kagawad ni trying to consolidate. Ang akong pantan-aw to boy
nga daw kwanto ang paglakat sa abroad, daw kwan na to, daw command conference na to mo. Command conference, kag medyo checking kung sinong Kaya kung sinong loyal. tanaw mo to, siyang last year, kung tanaw mo, daw ay naman sila gaupod mo ni Congressman Greg kag ni Mayor Albe, no? Tapos, mo to lang natabo nga ti barangay election, tapos barangay election ang nag-ABC President Lain, no? Nga everybody, most sa kuan nag-expect diyan nga si France ang makuan, no? Ang mapungko as ABC President. Or, nga si France do amo ang ginaduso nga madlagan congressman. Do mo man ginang gusto ni I think ni Greg initially. No, galing kay ting natabo nga si France was not made an ABC president. Kadua, may mga giho na ya sa kay Karaps nga daw ginaduso si El Cid nga mag-congressman. Okay. Nga ti kung ikaw si move the line sila ng close ni Albi nga gambal si Albi kaya gambal si Mayor Albi mo nga si Greg ang iya papilion kung sino ang kandidato para congressman, di ba? Amo na nang binisyan, di ba? Amo na. Dugay na nang hambal na. Ambal siya pero here is Karaps nga ti close man kay Mayor Albi nga lain niyang ginagihong ti kung ikaw si Greg daw malakuan ka man ko inano ni. Actually, boy, and I think antis pagid sa pagdalagan pa lang ni France ang barangay captain. May mati ko may kontra na nga daan mo. Kagdako ang gasto ni Greg. Dalagan niya. So inadurot sa pagsugod pa lang, diri pa lang gana pa lang ang barangay captain with the purpose of mga ma-elected as punong barangay ABC. sa ABC. Dra pa lang inaway na. So dra nga chimpo boy, dra na nato nakita ang ila pag medyo party of boys. Dra na nato nakita. Kay ti basi nga ko daga paminsan guro si congressman man nga Greg nga basi kun mababoy ta sini kun daw amulan ni bala. May preparasyon si Greg. Pag sugod pala na balaan niya na. Nabalaan niya na kag si Albi kabalo naman siya. Both of them kabalo ni sila sa ilang mga politika mo. Ang politika is based sa natawag naton selfish interest mo. So si Greg kabalo na siya nga si Albi hindi ko yun. So kung hindi magmanakya nga magdalagan congresswoman, anong laganan niya? Ma-vice mayor na lang siya. That is not acceptable para kay Juan, Greg. Now on the other hand, sa part naman ni Albi, kung mag-congresswoman ni si France, maging baskog ni si Albi. Baskog ni si Greg. Kay ti baskog naman siya kadaan. Mang-ut-ut ni siya kay ti Albi damo mang kontra mo. Mang-ut-ut ni siya. Perdiho niya kun magkwentruan na kami dason. Perdiho niya kun. So amo nang preparasyon ni Albi sa akong paglantaw nga ang naga-suportar siya. Amo na natabo. Okay. On the other hand naman boy, looking into the natawag naton nga interest sa politika o isang friends mo kundi ang interest lang ang permanent na permanent what is no permanent friend but only permanent is interest. Now tanaw naman naton sa side ni Karap. Ang ako niya pag-analyze boy is based on the interest of the player. Okay. Now si Karap, kung ikaw si Karap, kung si Greg magdako nano na lang ka. Nano na lang ka. As a matter of fact, ang rason nga hindi siya si Greg magdako, amo nang gusto ya iban magdako, kay kung si Greg dumidyote, maglapitay si Greg ag si Albi, kag kung Greg becomes so strong, ti nakaaginas lang nga daw ginakontra nga daan si Greg kundi daw digid ba yung ilang relationship. Ang relationship na based on si interest ni Karap Kay si Karap while na lugar, kung magdako pa daw si Greg, kag uprise na ni Albi, kag kadamo pagid sa mga kaupdanan ni Albi, kag ni Greg, kaganda Alespino, kaganda muna kadamo-damo siya, why na siya lugar gid. So that's why ang posible nga why siya lisensya ni kay Albi parti kay El Cid. Pero posible man nga daw okay man siya Albi. Kay ti kung hindi siya kauyo mas siya nugay na da nga labugay. Nugay na labugay. So da may tawag naton nga without probably official communication o confirmation nga sige padlaganan na si El Cid. Pero kabalo ka padlagan ko dito, way ka magreklamo, way ka magpangakig. Tibot silingon may assent man. Kaya during that time nga nag-announce si sa nambal nimo, nag-announce si Vice Mayor El Cid nga madlagan sa congressman with atag naman nga may suporta ni Karaps. Wala man ka sa nabatian nga statement from Mayor Albi? Why? No, wala no.
Way kasang nabatian. Nganya way kuda iya sang way kuda pirmas na iya. Way kuda iya sang panugot na. Hindi na magsugod si Karap. Kung from the beginning, nung silang si Albi, hindi ko na magsuportar siya. Ha? Ako niya si Greg. Pero hindi na mo sa ulo ni Albi mo. Galing at that time hindi man to kambal si Mayor Albi nga ako niya si Greg kay wala pa man sang or si Greg yung ako anong kay Greg yung Kung muna nagsiling lang suportando. siya nga ang imo manak, padagana na, wala na problema. Wala na naging problema actually. Ang problema, nagsugod si kay Albi, sang why siya nagsalig kay Greg. So si Greg, in return, yan ni Greg, bato malani mo. Agi na ngabot mo ko ha, hindi mo ko pasudlon. Gusto mo ko. Ang gusto ni, the way I look at it, ang gusto ni Albi, nga si Greg is a ang sa akong pag-describe di, Greg is a rising political star in Bacolod City. And so, it is possible nga ma-outshine niya si Albi kung mag-congresswoman ang iyang manak. And that is really true. Because si Albi damo siya sing issue na damo siya natapakan bla. Una-unang ipangtapakan niya ni tanan mga politiko di, no? Di kapin pa sa mga problema sa transport kakadamo sang issue nga ginabakol sa iya. Nakita niya guro nga sa issue alone bisan may kwarta siya. Ako analysis man bisan may kwarta siya ang mabato si Greg. Kung tunga lang mabato si Greg kag makasarang man si Greg, perdiyon siya ni Greg. I think sila mismo kag ang palibot mismo ni Albi. Ang palibot siya na daw laban man kay Greg. So meaning ang sa imo paglantaw attorney, ang pinaka main reason nga si Albi way magdalagan luat mayor nga sa posible nga may kunana sila Greg is because nga daw medyo weary gid sa kay Greg do lang-alangan siya. Hindi for whatever reason. Okay. Kaya dapat may rason ka na mo nga hindi na ako mag-mayor, mag-congressman, kung may rason ka na mo, anong pinaka-rason? Ang rason niya daw, makabulig sa Mayo. Makabulig ka Mayo sa Bacolod kung mag-mayor ka din. Kana yung istorya nga, ang congressman makabulig Mayo sa Bacolod. If you are the mayor, ikaw ang chief executive sa syudad. Tanan mahimo mo, tanan nga improvement mahimo mo. As a matter of fact, ang pagdalaga ni pagsugog ni Mayor Albi, gahanap lang siya. I have written several articles man on this. Kay primero, siling nga, nagamayan siya sa Bacolod? Ng mayor. Ang mayor? Ginang sa susulat ko, hindi ka magawayan sa mayor kay kung mag-senador ka lang daw ay ka man pagdaog. No? Kung mag-diri ka lang sa probinsya, o ay ka man pigaw man ang probinsya. Pero kung mag-mayor ka, kag pagwapuhon mong Bacolod, na mabilib ang tao sa imo, the same way nga ginimo ni Duterte sa Davao, kan go national, your money. So I think, dra sina nga mga kulong ko, nasulat ko na sang before that, nga sa uli, I do not know kung na-convincer man siya, basta eventually, primero, siling nila, hindi siya maglagan. Si Al mismo, hindi siya maglagan, nagamayan siya sa syudad sa Bacolod, gamay ng syudad. Siling ko hindi nagamay. Ang siyudad sa Bacolod, gwapo ni nga jumping ground. Ang jumping ground, dati daw ang akong ganit pagtanaw daw pumiro, siguro ang Bacolod di mo na ni Mayor Alvin ito jumping board bala. Nga from that, kung mapagwapo niya, pwede gid siya makadlagan national positions. Amo na group boy ang mga expectations ang mga pumuluyo sa Bacolod. Nga may hope sila nga years a man nga damo kwarta, nga hindi ni magkurap, nga hindi ni kayo niya ni para sa iya posible nga kadtuan sa national level. Tiga hope ang tanan, but a lot of people are really frustrated boy sa pag-administer ni Albi. Kay kadamo sang isyu nga napangambalya, tinluan niya bisan ning spaghetti. Sa ano to si Bing, niya namit spaghetti. Po yung man si Mayor Bing. Nagapagwasan sa picture ga kaon sa spaghetti. Dason sa kilid ara da mga spaghetti. May mga perte ba ng mga kuno. May nakita man ko tong isa man nga kaon sa suman. Nya ari ang suman para sa mga ginpromisahan kag ginbayaan. Puting son ang problema. May problema ni Albi kay actually ang mga tao niya daw nga nagsuportar siya daw na pabayaan niya man, no? Kag dira, kag bilin niya mga tao kay Greg, dra man siya nagsala, kaya ang mga tao ni Greg pinamili niya. Kag nahadlok sa primero sang conflict. Kag kwan, I think may mga issue man nga ang mga tao ni Bing sa una, ara man. Oo, amo na gani. Nga, way gani, ang mga komodar, ang tao ginila, kundi mga tao ni Bing, ito, ara pa ya. Actually, ang natabo kay Albi, Mayor Albi, is the fact
Nga why siya ka-develop sang iya ko galing nga grupo. Network ya. Ang insaligan niya amo mangyapon nga grupo kay Greg, kay Bing, kay Monico, no? That's the reason why nga kusubong kuha nila si Calao. as Vice Mayor nga supposed to be ang mga damo ng mga tao nga malapit kay Greg kay Albi. Mura gani ang balanta na karon ng parte sa kay Calao. Pero amo lang di kaya sa kwan diri sa natabo Subong. Ti ano ni Subong ang kwan kay si Vice Mayor Elcid sansling naton before nag-announce si Madlagan Congressman. Pero may ara man sa pronouncement mo nga niya hindi lang ko magkontraya kay Mayor Albi. Kung ando dagana Mayor Albi hindi ko magkontra. So base mo na nga nagdeside sa makwan kay Basically because kabalo siya nga ang iya life support ari kay Karap. Kag si balo siya nga kay si Karap ya hindi magbalengge kay LB. So that is the reason why nga bisan naka primero daw matyagan mo daw determine nagit siya congressman. Pag change ni sing uli nga daw gada nagwabol siya. Nagwabol si LB, nagsiling na siya nga ati basta hindi lang ko magkontra, mandagan ko pero hindi lang ko magkontra. So mo nang pinakarason nga balo siya ang iya nga life support ari kay Karap mo. Without Karap ti why gid man nga tao grupo pag si develop si Vice Mayor. So that's why nga amo na. That's why sa ulinis niya, mati ko, duwa gani kasi using na preparar mo. Oo, duwa kasi using. Kaya kung diin, dito ko So, spiyak. belang hindi siya mabato kay LB, kay hindi, ang iya support system, ari kay Karap. Ari kay Karap. Nga pa sa pangayan ni LB. Although nga tikat na naon mo, both are formidable opponents para kay Elcid no? Albi and Greg, no? So, mga persado man galing kay Tito, ari si Karap sa isa sa suporta sa iya nga ti bisan guro nano pang natabo tung ligad si Karap siguro hindi kidya makahimo magkontra kay Albi mo kay Mayor Albi di ba? Siguro ang pagpili na ni Kwan ay either nga may sugot si Albi sini pagbutang niya kay Elcid. Dogin pong ganyan na lang ng congressman, hindi way na masulod di. Dogin hinta niya na hindi na di. Ang hindi na di. Sa tonpab san si Bing, san sinuda, hindi na di. Sinuda dogin pong ganyan be. Ni Karap nga butangan niya natin prano pa. Announce nako dre may ami congressman kami di. Kagti kung ginalantaw sa unang of the night si Albi kag si Kwan. Kung hindi mo pagin makita ang porsa ni Greg, tapos limo maporsado ba bakod nga grupo, no? Pero despite sina, kita man guro ni LB, kung magasto pag kay LCD, magasto pag siya kontra si Greg. Kung si Greg kontra, wala ka damo siyang kontra ni ni LB mo. Mga grupo ni Bing. Ti grupo ni Bing, grupo ni Kwan, ni what we call ni Greg. Ni Greg. Bastante lukot siya eh. Plus ang mga tao nga tido na dismaya damo gina I don't know sa pag-istorya mo lang daw may mga aragid mga tao na dismaya bla. They were expecting too much sa kay Mayor Albi mo. Pero kay expectations sa Bacolod noon. Balokas Mayor Albi is complete strangers Bacolod. Daw ang iyas ni nga life support is only money. Diba? Napadala si Greg siya sa eleksyon abi ni. Actually amo ning mention ko siya nga bisan kabako kay Bing mapirdi ni si Bing. Without even nga mang silo si Greg siya. No? Kay siling ko hindi ka mapakulba ang tao akig na kay Bing at that time. And the best example siling ko is the fact nga si Jusel Batapa was able to garner sufficient number of votes. Bastante nga boto. This amo ni mga negative ni kay Bing. Kontra niya kay Bing. So magdalagan ka, naging welcome sa isang tao. Purti jabi ang very high expectations kay So when you sasado ka high expectation and then down ka, purti man ang purti man ka. Mabalik man mabalik man sa imo. So the way sila nakita nga mga kayuhan. So intrahan niya pa niya siyang pangutang niya. Kaya the very first act nga ginhimo niya pag mayor niya, mangutang dayon mo. Tiyo, ginuba ya pa ng si Tiolo. Hindi lang nga improve lang, ginuba ya. Dason pa tindog sa isang building para sa legislative. Ano gini nga tagaan mo ginabalay ning mga konsyal ni? Ano gini ang ila importansya? Kaya pwede naman sila sa Old City Hall. So mga dako sa government center may araman na sila kusina da. Magani sa government center bastante naman araman sila da. There's really no need magbutang ka, gastuhan mo, mangutang ka nga maipikto ang kwansang syudad. Ang layo pa kita may helipad pa na gali sa nagbakal pa to mga duta. Abaw mo gitong mga duta, tong binaklanay sa duta to. Kay siling nila tawag nila nga ano panawag nila ni?
ng Ano, land banking. Land banking. Ang gobyerno ay interest sa land bank. Ano na negosyo? Government is not big, hindi dapat mag-involve sa negosyo, basically. Oo. Kaya ang government, way hindi mag-negosyo. Pamerde lang eh. So, kung tanawon mo, na-realize niya, guro, I think kung ikaw ang present sa posisyon, damo man ga siling sa imo, kapin pa ng mga tao nga lapit man kay Greg, nga luyag man kay Greg, kay sa ako na balaan, ang ibang na tao, mas mayo pa si Greg ang mayor nila sa kay Albi. Kay si Albi daw kabusi ni siya eh. Daw taas ni siya ba. Si Greg, sa sagay Si Greg mga pagmasa eh. Kag Tim Sanchilo, daw bisan awayon mo daw ka. Grabe kay posipo. Kung lang yan, kayo mo iumo lang. So, ang karakter nila nga daan, that way nga makita sang mga tao, sa mga sumulunod mismo, nga kung ikaw papilion, sinong boss mo si Albi, kung si Greg daw, laban nga sa kay Greg lang kay boss. Bisan ikaw, sa sitwasyon. Oo. Si Greg bisan ano nga away siya, away ga hip. Kung sa kan pabla, kung sa kinikanan pabla, bisan ano nga akig bata, ang bata ay gisabat yung Tini si Albi, may mga karakter man nang inapaistorya sa iban, nga hindi naman natin dapat istorya sa radyo. Pero amo na bala nga, daw taas siya. Daw, budlay man ni kung gisa siya, daw kakataas ang imo pananaw nga daw ikaw lang maalam. Daw kabudlay man mag-suggest ang mga tao sa imo. Kag usually ni mga politiko, boy, halos tanan ni sila. Ang kapalibot sila, mga pabor mo lang daan sila, daw ay sila pamati outside bala sa kuha. Ako sa kan pa sa simple so kilala na mga sip-sip lang ba sila bla. Nga daw mo lang nang batian mo tindoy kay Diaz ang kakatabo sa kuha. Kagway sila gatap sa mga tao bisan hindi mo pagbutan sa administrasyon mo, may ara ka bala na consultative nga gasuglanong ka sa tao. May mga civic organization, way sila kadto sa mga muna, way sila kadto sa mga kapihan. Way sila kabalo kung anong katabo sa kalibutan nila. So, amo nang nagatabo sa mga politiko, nakita ko. Doon na focus na sa Super City. Kaya ako Paano panahon ni makulod yung mag-Super City, man? Dugway ni Suffer City. Suffer City. The way I describe this, Suffer City niya. Nag-suffer ka ng bakulod nun? Ito ang ila pa kaning nambal ng isang isugid kay Mayor. Sugid si Mayor. Kanamo sa ginahimo sa mga tao. Actually, kasi way pa actually ari pa lang kita sa way pa gid man ta sa kinampanyahanay gid bala. Pero mag-abot ning chimpo kinampanyahanay kung sa kwan pa damo gid sang bala para against kay Mayor Albi mo. Oo, sa tanaw ko lang ha. Damo gid sang bala bla kung may kontra mo si Mayor Albi. Damo gid bala mo. Kapin pa kung kontra si Greg. Kapin pa kung kontra si Greg kahit may resources man. May resources man. Oo. May grupo siya. May organisasyon. Balo kasi Greg nag-organize kidya mo sa iya. Alin pa sa una, may organize na siya. So pinsaron niya, nga kung madalagan siya kontra kay Albi, kag may ari sa organization, kag kay Mayor Bing, balbal man siya. Pinsaron mo duha ni ka grupo mo balbal siya. Kag tanawon mo do wala sa sang organisasyon si Mayor Albi. Why siya ka-preparar? Why siya ka-preparar? Daw gusto siya magbato, gusto siya mag-mayor. Daw pa daw niya lang sa kwarta. Daw hindi na. May reach ang point nga kung may kwarta juta yung kontra mo, hindi lang kay juta daw bakod man si Greg. daw ga halaman man si Greg magastuanay, kita mo man, di mo. Way magapaningkal. Ang muna ganyan problema niya. Sige. Ang balanta sa atong pagbalik, ang balanta na bala, actually malambot patani sa Albi versus Bing, no? Base malambutan naton Elcid versus Greg, pero may ara pag ginatuginan ng istoryahan tabla nga sa mga vice mayor si Calao ang ginkuha, no? Sige, sa pagbalik naton mga ka-aksyon diri sa Kapihan sa Aksyon with Attorney Joel Duhilio. Okay, balik kita diri sa Kapihan sa Aksyon. Pudyapon sa iyo lagad Aksyon Boy Duran. Kagyapon inadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may potent nga cancer fighting molecule nga nagabulig prevent sang colon cancer nga magtapik sa aton nga lawas. Ginatawag ini nga chlorogenic acid complex o kun CGA7 kag halar certified ini sa mga ka-aksyon. No, ginagarantiya nga nga produkto nakapasar sa international standards alin sa preparation, packaging kag handling kag naka-comply sa Islamic dietary requirements. Gina-recommend man naton sa inyo
ninyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Madamo man sang health benefit nga matag sa aton, nagapanubo sang risgo sa Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo man sang risgo sang diabetes kag nagabuli sa aton nga weight loss. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available ini sa light na sugar-free, strong kag strong nga sugar-free, nagapatanlas pa ni sa aton memorya nga hindi kita dali-dali magmalipaton. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag iban pa nga outlets. So be fit, be smart, be healthy. Mag Dr. Alfred's Coffee ka na, kaysa Dr. Alfred's Coffee may kape ka na, healthy ka pa. Balik kita mag-action with Attorney Joel Duhilio. Amo to na siguro matandog kita, attorney, kadali lang bala, no? Okay. Nga ako primero, I was expecting ang Vice Mayor kay Greg si Tadi mo. Tadi Saison or Al. the most Al Espino, no? Or Cindy Rojas, may Cindy Rojas, so nagapalayag man mo. Sa piya kabi kay Albe tane, kung nag-mayor si Albe, no? May araman bala nga palayag amo na, no? Pero ang isa sa na-expect ito was Tadi Saison, no? Considering study kagid na Vice Mayor. So number 1 sa nga councilor, no? All of a sudden, sumulod ya si Calao Quintibilla as Vice Mayor ni Congressman Greg, no? Anong patanaw mo na yaman? Ang reason sini kung kadumdum ka nga primero nga kay Albi si Cindy Ruas. Aha. Amo man in the same principle gin involved re. Mhm. Sang si Albi gid yang piyo daw siyang madalagan, si Cindy ang butang niya. Mhm. Kay kung si Cindy hindi sila maglinaway silang naging paboran niya blang isa, si Al o kung si Saison o kung sino man. So that was the initial nga si Cindy Ruas. Now sang si Greg naman dalagan, the same principle was involved. Nga sila madinis gustuhan ay mapili si Greg kung sino ginang iya. Kag nangin compromise si Kwan si Calao. Si Calao? O si Calao, naging compromise ni si Calao. Kag kapin pag nalantaw man di ang buto ni Monico. Okay. Dira So sila. daw may threat man. Nga base kung hindi si Calao kwaon nyo, dito kami magpudspiak. O daw bisan May muna? bisan pa hindi pa basta ko ako nagilang buto kay ini iakon man ni gapon. Si Alice Pino, si Tade, Saison, akon man ni Cindy. si Cindy, ti ako naman lang ni ti Pero sino ang sino gid ang nagdesider abi nga si Calao ang kwaon as Vice I think Mayor? si Kwan ni si Alvin. Not Greg. Not correct. Si Alvin ni. Sige. Si Alvin ang nag-desider sang Kwan. Kay luya gid dyan ni Albi. Amo man nga po na principle Kwan sa nga hindi sila hindi bla disgustuhan ay. Kita mo si Al primero to daw nagpapitik na to gani sa kay Kwan sa kay Calao. Pero I think after that nag-die down kay siguro relax ka lang daw. Relax ka lang. Pero ay say mo pagtanaw. Ang pasulod ang pagdalaga ni Calao Puntibella as Vice Mayor ni Greg, additional ni sa added factor force ni sa kay Congressman Greg. Added gig actually sa ako na nabalitaan primero ni ko yun gawa si Calao kay Greg mo. Daw hindi sila ho. Hindi daw. Ang primero kanina hindi gina siya. Bilang sang way pa bla mo man. Hindi siya sa grupo ni Greg kung naglaga kontra na sila ni Albi most likely. Pero that is a compromise nga guro plaster si Albi ni ng sa akong pag-insindi kay isang paggambal nila ni Aras Ladam. Nagdanay ni sila sa isa ka lugar nga naga-plaster nga si Calao. Okay. Kaya paggambal kay Calao ni Albi, nagsiling siya mambal ko na kay dad niya be. Ko nga malisensya sa pabalo siya nga amo ng offer. Kaya sila guro balo ka kanay Monico ni. Kung ikaw sa that's why si Monico si Bing naglapitan, di ba? Kaya hindi man si ko yun kay Greg. Okay. Basically, Okay. si Monico, daw dislodge man siya ni Greg, kuha man niya sa papel mo. To a certain degree, no? Amo na natabo. That's why daw negative ni siya nga kay Greg. Okay. That's why ang amo man ang epekto nga si Calao, medyo negative man ni kay Greg before siningang po daw siya. Okay. Kaya Galing kay as what you've said sa politika, wala man niya permanent friends. tingnan lang, tao mo, kung
mag-ari magdako ni si Greg, ari magdako si Alvin, ano na lang kami, huwag na kami di lugar. That's why, nga mas mayo pa, nga si Bing magdako, kay mapus ko pa nitong bahon ko ng kaso. May chance. Ang ilang preparasyon, yung mga chess player na sila mo. So, ang akong analysis, boy, is always on the basis, ang ila intereses. Okay. Nga kung ikaw si Karap, it is against your interest nga magsaka dako si Greg. Because why ka na chance. The same is true sa tanan na sila ang ginalantaw tang analysis per me. That's why medyo accurate gawa ang akong analysis because why ko gabasi nga ay lapit sila kung miguhay ni sila why kita kasalig. Kay bisan miguhay kita ang interest ko gid unahon ko basically. Okay, paras ni kay Kalaw. Nga daw hindi daw negative man is Kalaw sa akong pag-intindi sa kay Greg. Pero para na lang makasurvive man siya, maka-vice mayor siya, hindi taman balaan in the future. Ini sila kugtas man sila kay Kalaw. Ay, wala nila kugtas si Greg ni, kanday Saison, kanday Al. Kugtas man sila galing kay balaan man nila, sa ila no nila paglantaw, guro explikan man sila. Bisan mag-ano pa na di si Kalaw, kamu gyapon malapit sa akon. Kaya hindi mo kunin magsalig kay Kalaw. May mistrust ka dahil sa kitsa mo. Correct. Kag possible nga mistrust man kay Greg man kay Albi. Hindi ka man siguro ni nga basig manginit man si Albi. Kaya ang interest ni Albi man, dulaon man si Greg. Dulaon man si Greg. Kung bilang na pursa na siya subong, baton, kaya sa ato nakita. Mo ganyan nervyos sa gani. Uti ang ato nakita yang daw gin challenges nimo. Daw gin batuan kagid bala. Sang upod mo supposed to be. Nga to the point nga way ka na nagdalagan gani kay so matabo sini giliya, matabo sini pag utan tama granting without admitting and pag dinaog kunay naman maniubiray naman may ara pa gani boy nga natawag nila nga posibilidad mo. Nga kung ikaw si Albi nga ara da si Karap sa kay Elsid ano ba lang interest ni Albi? Kung napahuyan siya di mo actually. Hindi lang niya surrender, napahuyan siya di. Daw gintulon niya di ang iya tanan nga panghambal, super city and everything. Ginapa-picture niya kung ano nga klase administration ni mo niya. Only to surrender. After magpanghulam kwarta nga daw hindi mag-insindihan. So, daw medyo pakahuyan na siya mo. Kung tanawang ko kung ako pala daw, nahuyan siya diri. This is face saving niya lang ni. Nga away problema. Okay man ko ni kay Greg actually, may guway man ni kami. Pero I think sa ulod sang kuan ni Albi, kung ikaw sa lugar ni Albi, kung imagine lang na naton, ikaw put yourself sa lugar ni Albi, ano ka panginit kas ni galing kay way kalami mo bla daw ay gigiptaog, mano kam surrender na lang ka. Pero I think there is may natawag naton nga may kung sa kami may resentment. No. If you look in, that's why gusto mo si Greg, why ni kasalig completely? Why ni siya kasalig? Kay kululbaan man ni. Kay for example, kung ikaw sa Albi, kung amo na ning ginhimo sa imo sa tawo ni mabato sa imo, as matter of fact nasiling na naton dugay na ni wise lagbugna, wise lag Chindianay. Although kuan ang tawag naton cordial na sila civil lang sila. Pero in reality there is an inner conflict sa ilang duwa long before sining recent nga pag-change ni Albi. So hindi ayan posibilidad man si Greg, I think si Greg preparar ni kabasi gulpi lang suportaw ni Albi si Albi si Kwan si Elced na problema siya kay ibang ding mga tao ni Bing ni mga Kwan man ni Elced naman lang ni kung magbulig si Albi ba disgrasya si Greg actually kung magbulig si Albi secretly more kung openly kaya po siya di parang layas na kung driman matipyok man si Kwan kung magamula kag ina nga mga bagay mabalaan mo na mo mabalaan. Di man magtipyok si Greg sa kay Bing. Pero ini ang ina nga bagay, boy last minute na lang na mo. Last minute na lang na yan kung maghatag ka hindi man siya ka openly away kay Albi subong. Kung si Albi man sikreto. Actually si Albi pa ibo niya mahimo pagi kay Karap mo. Bombahan niya si Karap mo. Atagan niya si Karap kwarta kung hindi si Greg na alang-alang ni siya magbato na mga away kay Albi, no? Kay si Bing makatindog naman lang ni, no? Kag si Bing akig man kay Albi gyapon. Among I think sa tanaw ko ya. Kadlikado sa sitwasyon ni Albi subong ya.
si Bingya can always ally with Greg mo, but not with Albi. Maka-ally kaya gapon si na sila naton basta interest na pwede na do away ang pila kung ka. ikaw si Greg, dapat dulaon mo lang ni si Albi. Kaya makabato paniliwat tungkol sa resources niya. Pero kung si Bing lang nabilin, kanay-kanay lang si Bing masiginan mo ni congressman, hindi naman magali pa bato kay Greg kung magdaog si Greg. So ang interest nila nga duha, ang interest ni Greg nga dulaon lang si Albi. Ang interest makulod nga daw klabanan ng dulaon lang si Albi kay do sarot na sa makulod ng inimo niya. Medyo katuntuhan ng inimo ni Albi sa makulod. Lamo nang paglantaw sa mga tao, no. Okay. No, sa muna dalagan sa politika. So sige, okay. Ano karon ang kwan? Siguro anong natanaw nimo ang away Albi as congressman and Bing as congressman do kwan say sort of return bout na No? Anong tanaw nimo subong? Pero balo ka may advantages mo yung subong kontra kay Albi. Si Bing. Okay. Because ang expectation sa ila taas, no? Nag-down siya, naglagyo na siya gani. Nalagyo na siya. Discredited niya si Albi sa akong paglantaw. So si Bing may jutay, si Bing damo loyalist si Bing. Okay. Ako naka-observer ko na kay naka-grupo ko sa iba ng kapitan. Nga bisan daw subong way gagiyo si Bing daw kay Bing sila gyapon. Okay. Sila daw. So jutay lang nga resources, kag jutay nga barskarana ni. May tulog ni si Albi kay Bing. May tulog ni siya. Kung magsuspitsa man na si Greg. Kag mag-alay. Hindi ang traiduray na ni Goy. Hindi nga eleksyon diri ni traiduray ni. Traiduray ni kada isa way salig sa isa. May diferensya bla, may duda. Amo nang kwan. Amo na boy ang sitwasyon diri. Kung ikaw si Greg, gasuspitsa ka kay Albi. Si Albi gasuspitsa kay Bing, kay Greg. Si Bing way niya problema nga suspitsahan. may advantage si Bing. Kaya medyo tayo lang siyang resources. Discredited ni si Albi. Kaya ang issue ni malaban ni kay Albi mo. Balbal ni si Albi sirado kun na una lagan sa lagyo siya. Biyaan niya makulod, dako na nga issue. Dako na nga issue boy. Correct no. Sa issue lang to. Nakita ko na mo sa kaon ta suman paborito sa mga ginpormisahan kag ginbayaan. Amo nahiya ka ni kita ko na sa vlog ni Bing mo. I think in this election boy, ako na lang tao. This election, ang issue, mangibabaw. Mangibabaw. Dan money. Money will come into play, but ma-issue, siya. Mangin factor. Correct. Sang una, money lang ang factor. Kung may kakwarta, ligan ka na lang da. Diba? Sang nagligan ng election, kung may kakwarta, pwede na ni si Bing. No? Kung kwarta. Subong, I think, mangin issue, tungkol sang sobrang man lang ginhimo ni Albi. Na daw kanigatig sa pamuluyo. I think ang issue ma-connect. Makita na si Bing, although may mga issue ang garapan corruption, pero kumparar mo pangutang ni Bing sa una nga government center, nano malang kag sa ginapangutang ni Albi subong. Portigid ya. So may bato si Bing, kapin pa si Bing may mga loyalist. May mga tao nga damo na buligan niya for the past several years nga nangin mayor siya kag congressman daw medyo na damo na siya natanom. Nga kung two things being equal o kung medyo tayo lang nga diferensya as against kay Alvin nga purti kadamo ang issue, I think si Bing can make it. Pwede ni may tulog ni Albi despite his money. Despite his money. Okay. So hindi ni makakuan, hindi ni sila mangin comfortable lang sa party siya. Natanaw sang iban ngati mag Greg Albi nga tandem bakod mo. Pero si Mayor Albi kana isa ka kanay mong si Greg gaduda kay Albi. Si Albi gaduda kay Greg. May kuan siya kag may reason nga magduda. Kay hindi sila mayuay antes nimo. Kag interest nila ga conflict. So ang importante is na hindi ka mo ayuay nagdisgustuhan na lang mo kaso basta conflict ng interest nyo. Dira na nayaway na pili ay da bisan parinti mo bisan utod mo bisan ano pa. Once mag-conflict ng interest, ang interest mo gidyang unahon mo. So the way we look at it, ang conflict nga interest ari kay LB kay Greg. Continuous. Kinahanglan ma-settle ni. Okay. Ma-settle ni. So the best way to settle this period ni LB. Kay kung magandang pangita ka kontra kung si LB gapon congressman,
may bato pa ni gapon sa akon. Aha. Pero kung si Bing lang, apin ba, gulang-gulang na si Bing. Aha. Admitted naman na sa tanan, Aha. gulang-gulang na si Bing. Di most nga, pabayaan ko lang na. Sige, congressman ka lang na. Aha. Biguay lang ta. Pasensya lang ko sa una. Ako sa aton. Pero kung problema sa imo, hindi ta kay problema because you are not, natawag na ito nga future na budlay kontrahon. Kaya man taklaban nga tao, inalantaw ng kontra nila mo. Inalantaw mo sinong future ko. Yan na, si magdako ni Bla kagamo pa ning Actually, mo man ako na sa una natabo sa kay Marcos. Aha. Paglaga niya presidente. Aha. Ginbuligan niya si Osmeña. Kaya sa una may convention, baboy mo daw ka. Sa convention daw ginsudlan niya tao ang bulig nga madaog si Osmeña sa pagka-presidenta nga siya mga kandidato sa Liberal Party. Kay balaan niya nga perdiyo niya si Osmeña. So nga mo ni boy mga politiko mo ni ako daw dra ko yan tutok sang natawag naton lantaw kung kada interes ng isa. Kung ako sa lugar, nabutang ko lugar ko lawas ko. Kung ako kay Greg, amo ni, kung ako kay Albi, amo ni. Kasi Greg daw mabato sa akon, amo na bla. Amo nang paglantaw ko. Sige. Greg naman niya kagwan, kag Ilsed, anong ang chances so Si Greg Gagel said, balo ka, si Greg, dalo niya ni ang baggage ni Albi. Dalo niya ni baggage ni Albi. Dago niya ni baggage ni Albi. Ang kontra kay Ilsed, ang kontra kay Greg, Albi. alang man silang si Greg nga hindi si kuyon sa gining mo ni Albi. So ang issue ni amo man nagyapon. Si Greg is only although nga hindi ni siya madaling naton nga bata-bata na ni Albi kay he can stand on his own. He can stand on his own, no? But amo ni sila gyapon nga grupo. Sustinihon niya ni ang issue nga magpangautang ano na alang na kuno ni Greg. Kontraho niya na. Teka, kung siya, bisan kontrahan mo pa na, kung magdaog ka mo, ikaw na mong bayad. Oo, ikag hindi siya kahimo. Na kay man kung magsiling siya nga, ay, ko yung kulabot da. Igo siya. Igo siya, Albi, mga kay Albi siya. Si Greg, may butang siya sa sitwasyon na hindi siya niyang pahiga niya si Albi nga naway siya labot. Kaya ini nga team ilan ni mo. As of now, Greg is still Albi. Amo nang sitwasyon. Except that personally, si Greg Mayo magdala. May mga grupong Mayo. Pero the issue is still there. Amo ni Gapon. Capable man siya magasto para sa kay Albi. Diba? So, ang inatawag naton money politics Gapon. Amo ni mga issue kontra sila. Pakulo di sa money politics. Sa kay Gregoro kag Elcid, money politics nambal mo. Pero sa Bing kag Albia, issue na ni Dom Mijago, do sa issue na ni. Ha? Sa kay Greg mo magyapon, nga si Greg magastuman mo. Kag siya ginakiri na si Greg is Albi. Panglantaw ng tao, Greg is Albi. Kung di ka koyon kay Albi, dapat di ka man koyon kay Greg. Galing kay may ang personality masulod nga may ara ya gyapon kay Greg. But the issue against Greg is the same as issue against Albi. Amo na siya. Okay. So mani gyapon but silingon ining duwa ni daugon na nila na sa kwarta. Amo ni sila nga mga tao nga pamaklo na lang inasaligan lang pamaklo na lang buto. Amo ni sila nga issue. So kay gyapon na ni Greg ang issue kontra sa Albi. Galing kay personality wise may advantage si Greg kay maayo siya magdala. May mga grupo siya. Ang mga kontra kay Albi hindi man mupod siya. Amo nang sitwasyon. Siguro kung tanawon mo, kung hindi gid man niya siling magipagwa ni Greg nga daw, hindi gid man niya nga daw nag-separate daw naglain siya kay Albi, kundi nga guro ipagwaya lang guro nga ang mga issues ni so most probably wala ka man digidi wala ka man niya balaya daw ka man labot sa issue da bla. Da mo na guro nga tinguan niya. Galing kay persona isang kontra. Kaya ano ni dengkas ni sang suportar ka ni sang pangulam ni. Bilang persona ka pero galing kay ang may ara man nga aspects ng personality. Kung sa personality si Greg slain sa kay Albi. Kag una way magidya grupo si Albi. Si Greg may kaugalingon sa grupo whether you like it or not, no? Nga mga nataong naton loyalist niya man. Kay dugay naman siya sa politika. May ara siya nga napundar gid nga iya. Si Albi nagsulod na diya mo. Why ni siya diya tao? Correct. That's why mo ng rason nga di siya bato kay actually why siya full back position. Gintinguan niya kanday si Cesar nga bato niya no spokesperson. Pero I think nakabalo siya nga nang kuning kaso mag agtanay sila ni kandial. So nakita na guro mo nang ako nang lantaw. Sige. So with that mga action inayaton ko ni anda medyo analysis lang di sa mga sitwasyon bala you might not agree with us
or iban you might agree with us pati may isa-isa sa aton may ara man tayo nga pananawan no sa sining issue sa politika sa Bacolod no. It doesn't necessarily mean nga agree ka gid sa amon or disagree ka. Depende na sa imo yan no. No. Sige, so with that damo pa ni mga chimpo nga mga istoryanay kita. Layo pa ang election. We have 7 months to go pa siguro. Or sa election so damo pa ni nga mga damo pa ni matabo. Tama pa. Damo pa ni matabo. Siguro kung makaistoryanay kita, may istorya ta, ano pagid ang mga posible pagid nga matabo, no? May mga surprises nimo, which is not surprises at all, no? No, may mga surprises, hindi naman surprises, gid, no? So anyway, Attorney, salamat gid for your time. Nga ginatag diri sa aton nga pagpangalaga. Thank you, ma'am, sa opportunity nga magkasuglanon kita sa aton. Pumuluyo kag kabay pa magagagiya man sila. Kag kung may mga expect ko man nga kung kaso may mga disagreement makakuha man ta feedback. Correct. So that we can make further analysis. Sige. Sa mga ka-action, Attorney Joel Duhilio, atong bisita karon nga pagpalagay naton diri sa Kapihan sa Action. With that, salamat sa inyo po sa aton. Sa gyapon ng Yolagad Action, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.